Nah ini kawan-kawan, saya pindah ke sini nih. Tuh. Di sini juga banyak ini, lagi pada rebutan serangga. Senang lihatnya. Banyak sekali, sampai di samping-samping saya. Semakin banyak. Kadang-kadang ngumpul banyak, kadang-kadang hilang deh. Di mana banyak serangga pasti dia kumpul di situ. Tambah banyak lagi. Nanti ini kalau serangganya sudah mulai berkurang, pergi lagi nih. Sampai dekat di samping saya.
Hmm. Ini imbang ini antara Sliti dengan walet, kawan-kawan. Oke lah kawan-kawan, sementara cukup video kita. Ketemu lagi di video-video kita yang akan datang. Yuk, dadah semuanya.